colibrí y la lluvia. Hola, papá. Hola, Inés. Estoy aburrida. ¿Qué puedo hacer? Dibuja. ¿Cómo se llama esta señora? Podría ser una Pachamama, la diosa de la tierra. Estas figuras vienen de un lugar donde llueve muy poco. La tierra es muy seca y difícil de cultivar. Los campesinos le pedían lluvia a los dioses para los cultivos, para tener mucho maíz, muchos frijoles, para comer. ¡Qué aburrido! Y esta orca y este colibrí también están relacionados a las lluvias. Estas piezas son de la cultura nazca. Ya, ahora déjame terminar esto. Está seca la tierra, sediento el monte, no se ve ni una nube en el horizonte. En el pasto agotado se mueren las flores, colibrí no hay néctar para sus pichones. Ven, lluvia, ven, ven. Dime, Pachamama, ¿qué debo hacer? Mis Los pajaritos tienen mucho que hacer. La diosa responde, Vuela hacia el mar. ay de mis Pichones, ya vuelve mamá. Ven, lluvia, ven, ven. Sale una orca del profundo mar, con agua dulce una vasija llenará. Colibrí con el agua vuela hacia su hogar, sin saber que la sigue una nube del mar. Ven, lluvia, ven, ven. Por fin la mamá llega hasta el nido, donde agonizan sus pichoncitos. No le quedan fuerzas para levantar la vasija de barro que ha traído el mar. Ven, lluvia, ven, ven. Una anciana Riego, quiere ayudar. más le tiembla la mano y derrama el agua. Colibrí agotada, muerta de sed, su cabecita deja caer. Ven, lluvia, ven, ven. En ese instante, la nube del mar, llena de agua, empieza a llorar. Bebe la tierra, se abren las flores, bebe la madre y sus pichones. Ven, lluvia, ven, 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 lluvia, Pachamama. Pachamama. ¿Papá? ¿Se puso a llover? Qué raro, en esta época. Y aquí, donde ahora está Perú, estaba la cultura nazca, que es uno de los pueblos precolombinos de América. Inés.